Assalamualaikum makatolan sahabat. Ojo kalau kita mengaji hakikat nyawa jo tubuh alanya to sakabe. Jangan disangko dua lama aku disangko dua alanya to sase. Ayo orang mendengar samonyo ingi orang ulama banyak nang kirama jangan kita baca bodoh bang jo kalapu manunan tua. Nyo bapa mano kana mudo aku tak do anak bapa tiado. Saja sifat namo kajinyo Allah jo Muhammad di mana ko inyo di mana bana tampek nyatonyo ko tidak dipaham di hati itu jalan sama kabata marimu tak mungkin biawa kabar anak buayo tak mungkin babi kabar anak rusuh tak mungkin tumbuh tanduk di kudo ada puraso jona marasoi bapu bana cincin di jari bapu bana cincin di jari mano bana dan sifat maani yo ujudam sifat yang kawi ko iyo mati sabalu mati tantukan jalan dah kita lalui tantu kalawi kakito ranangi kubala kuli saila isi supaya narapi bijona kawi Allah la dua di aras dan kursi di kapal jantung Muhammad berdiri di pangkal jantung sabuku darah mati. Di situ pulau Abu Jahil berdiri paparang Muhammad tak menaruh api kok kalah Muhammad di paparangan tadi negari Makkah dimakan api kok menang Muhammad anggota lah suci anggota sama sekali masuk saruku kampung Narami orang ini itulah yang nanyu biar kamu dini lanyu hari nyatakan mana
Itulah lelo
banan kasa o kuli dagianyo baure batulan barabu balimpo bahati bajanto dipandang marupo o pado hakikat o may sama to kulima ilaha jangan lalinga o ya itu tubuh ayan sabita ya itu rohani yang jila la de baduli de badagin la de hati lebar jantung bahati la de barabu de bajantung la de bahati oleh karena belan dipandang iyo dan jomato ini o tanabe di danga yo talingo ini malingkan suci de sungguh tergali Oh, panamo Muhammad zahir batini ayat sabita mengkotan tentu iyo dicari dengan alimu jomato hati nala dia cuacu oh de kulima illa nenela da pinta ka guru sabana nyori nenela iyo la itu oh sabana diri iyolah itu oh de pado hatikat diri ilah di pandang tak angus di randam tak basah jawab barunya lepas berubah malangkan nyota tetap di gudam tak baca bukan inyosat si pada pun bukan bukan jo minum lai bukan jo makan oleh lalu jo jago dikata jangan supaya nanya tu nenek iyo si wujud oh kasano pulanyo sapi ko padam kasano pulanyo sagalo alam kulima Allahu di andalah ingin oh de wujudmu telah nanti jahaya mempaham sama tu kau kurang ingin kadang akan misal salah tu ibarat oh sebuah cara minna nela di andalah pegang oh di ayat kerjian misalnya terang oh di ayat seritan cara minna licin bayar-bayar aduh dan mana cara min Adinallah si wujudmu adalainamu lagi nyokati Anak deka guru iyo tambah adalah surah dengan kulima Alamat santoso palangkaranca diangin batiyo parau batula dilangka salangka diambu samu pintu tabuka kurang napai hati lalama kurang tinggal setengah jannah
bintang malalo. Maklum kita seri mencuba baru sekali. Iyo mencuba diseru esok iko namanya. Terima kasih, terima syukur Atas permintaan dari sana saudara. Ayolah dicukup bacaan doiku Basalawatulang oiku namanya Maklumnya mo kan sudah lanya to jo guru tu kile barapinya. Sekarang dicukup sapata jodoh Nalan jaju kaji dibaca Apa itu benar sekarang nengko Tarimo nyo kasih tarimo suko dari amo akabapa amo nang magala malin malano. Itu nyoban ajo kalau dikiro ala dibari kanan tibo Maklumnya kami kan sudah lanya to. kan sudah delahnya to denala sinele karang nangko denan niyo perdana nyoba salawat dejo ambo denan kini disaksikan denala di lagu kita denala sudah jale terima kasih jo terima syukur Tuang iyon ang lancar juo pelajaran diterima Yotenan sudah didiskusikan nanti mengkola de bahasamu Diaran tangan namu panjang namu juga jilo-jilo Kini baik tulanan ka elo Mari digandakan sesudah iko Tolonglah sambung sesudah iko Jangan tolan babaso Orang babaso lah papa Iyo jangan nila tolan adinal Laiban lagu to adiko Orang lah depan to tentu ponto nadalidanyo Lakadang bidang bahasamu samu Itu Kajing po paminan naman di lagu jika paminan ka to Ola jawaban tu narang tarikat saja dari dahulunya Di belah-belah karambia mudo sabalah makan dahulu Maka jaga masuk saru